Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem leǧwaz lbesbas. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet did-i, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi, en premier, ṭṭfeɣ-d lbesbas, ssardeɣ-t. Akken teẓram, yetteddu-d ṛṛmel, ssirdet-t mliḥ. Dagini gezmeɣ-t akkenni en deux, gezmeɣ-t mnaṣef. Dagini ad t-rreɣ ad d-ifuṛ à la vapeur, rriɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ, dagi ad ɣelqeɣ la cocotte, ad t-ǧǧeɣ même pas 10 minutes. Neɣ i tseksut, kif kif. Dagi ṭṭfeɣ-d la cocotte nniḍen, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit, ciṭuḥ n wudi, neɣ ciṭuḥ n ssmen. Dagini ṭṭfeɣ-d les cuisses-agini le poulet, dagi ad ɛeddiɣ qbel ad tent-id-qluɣ, akka tettwalim. Qlut d'abord le poulet-nwen, nekk dagi xedmeɣ les cuisses. Ad teǧǧemt ad yeqlu s leɛqel, ar dagini uɣaleɣ-d ẓḍiɣ-d tibṣelt tameqqrant akked ticcert, akka i twalam. Neɣ rapiwt-as kif kif, dagini ṭṭfeɣ-d taẓrudiyat, gezmeɣ-tt akkagini d timdewwrin, en rondelles, ciṭuḥ lmeɛdnus. Dagi uɣaleɣ-d armi d les cuisses de poulet-nni. Qelbeɣ-tent, mi twalam yeqla mliḥ, dagi rnut-as lebṣel-nni akked ticcert, ciṭuḥ n lmeɛdnus, nniɣ-d yiwet teẓrudiyat, gezmeɣ-tt akkagi, akka i twalam, c'est des rondelles. Dagi ad as-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, akken teẓram, les sauces irkelli, blanches irkelli, ur ḥmilent ara aṭas n lmelḥ. Dagi rniɣ-as ifelfel aberkan, akka i twalam, curcuma. Dagi, après, les épices, xedmut ayen i tḥemmlem, ayen i wen-id-yehwan. Dagi rniɣ-as ciṭuḥ kan le gingembre, akka i twalam, skenǧbir. Dagi rniɣ ciṭuḥ n lqerfa, la cannelle. Diɣ ciṭuḥ-nni kan, ciṭuḥ kan, semḥut-iyi. Dagi rniɣ-as, akka i twalam, lḥemmeẓ. Taɣenǧawt-nni tamecṭiṭuḥt n ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ. Dagini ad ɛeddiɣ ad merqeɣ s waman yeḥman. Ala ad ɣummeɣ la cocotte-nni, ad t-ǧǧeɣ akken i waḥed 10 minutes. Dagi le poulet yewwa, tura ad t-rreɣ air fryer neɣ lfuṛ. Ad ɛeddiɣ dagini ad ṭṭfeɣ lmeqli, ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ akken twalam n wudi. Ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ akkagini lbesbas, ad t-id-qluɣ, ad d-yuɣal akken doré. Atan ki twalam. Bac ad ɣ-id-iffeɣ déjà d aẓidan, et en même temps ad s-id-tefk akkagini la couleur-agini imelḥen. Ad t-id-teqlumt akkagini daxel n wudi. Ensuite, mi t-id-tekksem, ad tsersemt sufella le papier absorbant bac ad s-tekksemt udi-agini. Atan ki twalam déjà yetteffeɣ-d, nniɣ-d, bnin. Et en même temps, yettak-as-id akka la couleur, le poulet-nni nniɣ-d ara terremt ar lfuṛ, akken ad kent-id-yuɣal d azeggaɣ sufella. Ha-t-aya, ad terremt la sauce à côté, win yebɣan ad yernu la sauce, yetteffeɣ-d leǧwaz-agi n lbesbas ayecki. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, ma d nekkini wen-id-nniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.